Жантосыңызда Аллаға шүкір. Ауылда болса, Мәскеуде, я башка жерде болсам да, біздің бір қайшандар қылжықтары үзілмей, иншалла шулай да болады. Шанасы келе. Һәм ул мені шын көңілден яратқанына, мен ихлас көңілден ашанам. Шулай ул мейірімді түгел менің бүтін ғайламды ярата. Ғайламды да белгілі біліп тұрасыз, менің тағында алтыным бар. Не, бізге бағышлап, ол мен матур шегер жазған еді. Шушыны тағын да бір тапқыр қошқарасы келеді. Ол да болса алтыным. Yeah.